forget to like and subscribe. Give it a little bit Subscribe more first. Saudi crab. I think that's right. เจอนะสวัสดีค่ะ ยกมือสวยๆเอากล้วยวางก่อนสิลูก You the banana. สวัสดีค่ะ I mean not that. So what is that? สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทะเลกันค่ะ Claire. ไม่ได้ Yes no rain No rain and 90 degrees. I feel like there should be more rain because water would evaporate faster. Because ก็ใช้เวลาประมาณ40นาทีนะคะขับรถจากบ้านนะคะ Dun, dun. Oh, why? I want this land to be Feels so bright. It's like luck is raining on me. Oh, like ตอนนี้คือขับรถผ่าภูเขานะคะ Hey guys get ready for the tunnel เดี๋ยวพอผ่านอุโมงค์นี่เด็กๆก็จะกลั้นหายใจค่ะ กลั้นหายใจกัน Ready? You only gotta start once we. Yeah when we enter 3, 2, 1. Oh my breath! I'm still holding it. You're still holding it. You breathing out of your nostrils. No. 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 ข้างหน้านะคะเป็นมาริบูค่ะ Look at that house. I like that one. I just don't like the netting on it. Where are they going? ไม่เล่าสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนสวยเนี่ยดูกันแล้วสวย Driving them. Do you know celeb daddy Hmm? celeb Left. Back. celebrity celebrity Celebrity. celeb Celeb. ภาษาไทย celeb Celeb. ดาราแถวนี้ดาราอยู่กันเยอะนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับฮอลลีวูดนะคะ ไม่รู้จะได้เจอบ้างไหม celeb What movie are you in James Bond James Bond 007 Chicken, not stirred. Is that a celeb Joe? I'm not a celebrity. You're not my biggest fan. Mm-hmm. Yes, I'm Dad's biggest fan, but you're not a celebrity. You happy? Yes, I'm actually very happy now. Thank you. Thank you. ยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยค่ะ Look it, it's And one then- of those thingies. Is it like a kite? Oh, it says towed between 12 a.m. and 5 a.m. so they Oh, can okay. park How's Yeah, it yeah. out of the way? That makes more sense. Oh, Nolan, look. That makes sense.
ก็เป็นตัวเมืองนะคะในมาริบูค่ะบ้านบนภูเขาหลังนั้นก็ at least 10 million Feel it. Feel it. Probably have no idea. ประมาณ300 ล้านนะคะหลังนู้น Why? Oh, why? จอยนะอะไรยังหาที่จอดรถไม่ได้นะคะก็เลยยังไม่ได้ลงจากรถนะคะขับรถวนๆอากาศดีมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่าที่จอดรถนี่ยังไม่เปิดแล้วก็คนจอดข้างทางกันเยอะมาก เราก็คงไม่ได้ลงไปนะคะวันหน้ามาใหม่นะคะ Oh, it's just not our day. It's Not closed too. Yeah. แผนเปลี่ยนจะมาที่ร้านนี้นะคะ ก็ปิดอีก สรุปก็ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ เดี๋ยวก็กลับบ้านค่ะ Oh, I woke her up. โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Howdy, crab. I woke her up. Go back to sleep, Joe. Close your eyes. Hi, how are you? Good. Can I get 2 plain cheeseburgers and then 2 sides of fries and then a strawberry shake. That's it. Please subscribe the video. Coping cat.